Oke, kita dekatkan dulu. Ini pengirimnya ini. Oke, saya kira sudah jelas. Kemasannya lumayan bagus dan kondisi packingnya utuh, tidak banyak dan lain sebagainya. Oke, kita taruh di sini. Oke, kelihatan ini. Aku cek buat apa kosong. Semoga sesuai pesanan. Isinya mixer asli Evolution 4. Oke, sesuai. Asli profesional mixing console Evolution 4. Semoga sesuai dengan keterangan di deskripsi. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, ini unitnya, kabel chargernya, casnya kok tidak ada ya. Casnya ada, chargernya ini on off nya, unitnya masih ada, tapi ini agak ngeyeng sedikit ini. Mungkin pembelian udah 1 tahun. Kondisi tidak, segelnya ini segelnya